Сунтаардааҕы социальнай харалта үлэһиттэрэ олус көхтөөхтөр, Сунтаарга буолар тэрээһиннэргэ үксүгэр хомуһунан, ырыаннан кытталлар. Сунтааҕы корреспондеммыт Тускулаана Горохова, Кобельянова бу туһунан сырдатар. Социальнай харалта Сунтаардааҕы салаатыгар бионча киһи үлэлиир. Киин нэһилиэккэ 26 үлэһит баар. Үлэ кэмигэр араас социальнай кыһалҕалаах дьоҥҥо күүс көмө буолаллар. Тугун тыллаах үлэлиибин, дьоннорун тетте дьонноохпун, барылары мас, муус, уу, хаар таһабыт. Ото булукка кыттарбытын хас сыллаах үбэйин сыллаахтан булun. Барытыгар кыттаатыбыттын. Үлэ чааһа түмүктэннэ. Социальнай харалта үлэһиттэрэ бары тутуспутунан Хибиэрэп киинин диэки ыллыы, туойа, хомустуу, үҥкүүлүү бардылар. 2017 сылтан социальнай харалта үлэһиттэрэ түмсэн, сахалыы таҥас тиктэн, хомуска үөрэнэн, бары тэрээһиҥҥэ кытталлар. Хаҥа платьелары тиктиэппит, аны бу биир хомуһунан эрэ диэн буолбакка, ырыаҕа эмиэ холонон көрүөххэйин диэммит эмиэ ырыа били ансаамбыла диэн Виктория Ивановнаҕа дьарыгыраммыт оннук хуордаахпыт, иистэнэбит, мастер-класс оҥоробут. Хомуска кинилэри Туйаара Алексеева уһуйар ансаамбыл кыттыылаахтара хайысах хомус араас ньыматын баһылаабыттар. Бу кинилэр бу наһаа көхтөөхтөр. Биһиги бу культурнай тэрээһиммитигэр наар кытталлар. Үксүн оттон уйгулаах Хунтаар ыһыаҕар бу хомуһунаан, уонна оттон оһуокайга кынатынаан аһара кытталлар уонна оттон араас күрэхтэргэ эмиэ кыралаан кыттан ылааччылар. Үлэһиттэр хомустуулларын таһынан бэйэлэрэ хуордаахтар, ырыа арааһын толороллор. Ыһыахха аһыллыы сиэрин-туомун сүрүн дьоно кинилэр. Хомуска, ырыаҕа сылдьарбытыттан астынабыт, сынньанабыт диэбит курдук. Үлэбититтэн иҥин туохтааммыт сынньанабыт чэ. Кэлин ырыаны ити туохтарга кыттар буоллубут, тэрээһиннэргэ. Онно медиатик ыллыы ыллыыбыт хорн хорна. Хорна. Төһө үчүгэй дьэ? Үчүгэй бэ. Коллектив коллективыттан дьэр үчүгэй. Сөбүлүүр дьарык, таһаарыылаах үлэ кинилэри ыкса ситимниир. Тоскуана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар улууһа.